Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi, ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d une soupe pour changer cwiya Remḍan-agi. Une soupe, wakk isem-is, brocoli. Voilà. Chou-fleur azegzaw. Teḥwaǧem daki, kkseɣ daki aqerruy-agi yewzen 700 grammes. Samḥet-iyi f la voix-nni-inu. Yewwet-iyi waḍu, ttusuɣ ussan-agi. Voilà. Ad t-id-theggim yakk akka. Ad tesqecrem, ad tekksem iqcer-agi axaṭer zur. Donc, ad tesqecrem yakk akka. Teḥwaǧem yiwet n tebṣelt tameqqrant, neɣ snat moyen. Ad tgezmem akka en lamelles. Teḥwaǧem yiwet n tbaṭaṭat tameqqrant daɣen. Tabaṭaṭat i la yettarran la soupe onctueuse, veloutée. Donc, ad teḥwaǧem yiwet n tbaṭaṭat tameqqrant neɣ snat moyen, ki ddmeɣ snat moyen. Voilà. Ad teḥwaǧem daki xemsa n tfednin n ticcert. Ad teḥwaǧem un morceau de poulet, le blanc pour le mixer. Ad teḥwaǧem daɣen cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ lemleḥ. Ad s-ternum sufella leḥcic, leḥcic n ccerba, plus un filet d'huile d'olive. Voilà. Donc, ad bduɣ, ad as-rreɣ i lebṣel akka ad yeww. Sima ad yeqli, ad qliɣ di zzit, alma yuɣal caramélisé lebṣel-agi. Ad s-d-rnuɣ mbeɛd ayaziḍ. Voilà. Ad zwireɣ deg-s. Atan amek i d-yuɣal lebṣel. Atan amek i d-yuɣal lebṣel. Aql-i-t mi d-yuɣal d asellaw yakul. Ḍeggreɣ-as-d amursu n uyaziḍ. Ad t-qliɣ daɣen akka. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Voilà. Ad t-qliɣ. Voilà. Ad s-d-rnuɣ lbaṭaṭa. Un peu de persil. Lemleḥ akked ifelfel aberkan. Ad d-rnuɣ, ad s-d-ḍeggreɣ brocoli. Akka. Ad t-qliɣ akka cwiṭ. Voilà. Ad s-d-smireɣ tura aman. Aman sseḥmaɣ-ten-id. Aman irɣan. Voilà, ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Ad tt-ɣummeɣ tura. Ttuɣ ur d awen-nniɣ ara f sin anquden akkaki n krafes, ad ten-tuqmem. Skud mazal ur tewwid ara la cocotte, tura ad ten-uqmeɣ. Tura ad heggiɣ daki la crème liquide. Ad teḥwiǧem i la crème liquide-agi lkas ur yettčaččar ara uyefki. Ad as-d-rnuɣ ɣer daki zzit. Ad s-uqmeɣ rbeɛ n lkas. Nniɣ-awen yaxi, les ingrédients i yellan di la crème liquide, d ayefki d zzit. C'est tout. Donc, ttuqimet-tt deg uxxam, parce que tin n berra sal ddwawi. Voilà. Ttxeddmeɣ deg uxxam akka, la crème fraîche, wala liquide, wala kullec. Akka. Ur ttamnet ara le gras-nni, d-inin zeɛma le gras. U par rapport à question liquide-agi, d ayennat, d zzit, ad tzegdeḍ neɣ ad tesneqseḍ. Ma tebɣuḍ ad d-tas ẓẓayet, rnu-yas zzit. C'est tout. Voilà. Attan tewjed la crème liquide-nni-inu. Tura ad t-id-jebdeɣ, atan yewwa xaṭer. Tewwa, i wakken ad tt-ẓḍeɣ. Yeɛni yeshel i tiwwit, le brocoli-agi. Voilà. Ad t-ẓḍeɣ d'abord s uyaziḍ, s kullec. Baṭaṭa. Voilà, c'est tout ça. Atan tura ẓḍeɣ-tt irkul, tuɣal onctueuse. Ad s-d-rnuɣ tura la crème liquide. Voilà, elle est prête, notre soupe. Attan tewjed. Ad s-uqmeɣ cwiṭ akka ad d-iḍleq deg-s leḥcic n ccerba-yagi. Akka. Voilà, attan la soupe-nneɣ. Voilà. Pour changer cwiya si ccerba. Yella wila yettdigutin si ccerba, on peut changer, tuqmeḍ des soupes. Des soupes de légumes, des soupes, aṭas les soupes i yellan. Voilà. Ncallah ad ken-teɛǧeb kan la vidéo. Attan tura ad tt-id-ɛemreɣ, tewjed. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Partagit-tt. Ɛerḍet-tt. Ma ken-teɛǧib ara, serset-iyi les commentaires. Ma teɛǧeb-iken, c'est la même chose. Arut-iyi-d daɣen anta tamurt i seg i la d-tettwalim. Voilà. Attan la soupe au brocoli. C'est une très bonne soupe. Voilà. Ssarameɣ-awen ass ameggaz. Ssarameɣ-awen daɣen imensi s tezmert, imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.